Tangkona, patau tangkona. Vantung gam na tung nuam takpi mah hiam? Tuni-in tua tawh kisai gen ni maw? Patau tangko hun ta. Gupna na lunggulh takpi hiam? Vantung na tung nuam takpi hiam? Bang hang hiam cih leh patau tangkona hi a, thuhoih khat beek om nawn lo. Patau huai mahmah ta ahih manin tuni-in hih tawh kisai-in ah Zomi Khristian i Pasian tanu tapate khempeuh hih tawh tha la nuam hang. Patau tangkona, vantung gam na tung nuam takpi hiam? Lai Siangtho mun khat sim lehang. Deuteronomy, Thuhilhkikna a cih, a lian 30, a neu 19. Note langkhatah teci dingin vantung le leitung ka sam hi. Note mai-ah nuntakna le sihna, thupha le hamsia ka koih hi. Nang le na suan na khakte nuntak nadingin nuntakna teel un. I sim Lai Siangtho, i muh Lai Siangtho tungtawnin Topa in mimal khempeuh thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei. I tun lungdam thuzaksakna sangin patau tangkona kikum ni aw. In i khuahun pen lamdang lo ta, sawtpi tak hih bangin om lel ding na um na, bang tanvei om lai na um hiam? Bang tanvei sawt om dingin na um hiam? I nuntakna i khel nuam hiam? Vantung gam i lunggulh takpi hiam? Kikum sin ni maw? Hehpihna kongkhak cih bang a hiam? Hehpihna kongkhak cih ciangin kikhak ding. Hehpihna kongkhak i thei thei dia. Hehpihna kongkhak khiatna bang hiam? A theih nop hoih vive hi maw? In a taktaka hehpihna kongkhak nai lo ahih mana nang le kei patau tangko thei lai. Pasian thupha maw? Ahi hang sawt het loin hong kikhak ta ding hi. I maw, hong hehpihna kongkhak dena bang hunte kikhak dinga, bang ci dan hi hiam? Hehpihna kongkhak cik ciang kikhak dinga, hehpihna kongkhak a cih bang hi a, hehpihna kongkhak i thei thei dia cihte a dotnate Lai Siangtho dawngsak ni aw. Na en suk uh zalzal un la, in khuahun hoih nawn lo ahih takteh, a dik lo mi in a dik lo in gamta lai ta hen, a kihuai mi in kihuai lai ta hen, a dik mi in dik in gamta lai ta hen, a siangtho mi in siangtho lai ta hen. En in, keimah in manlangin ka hong pai ding hi. Mi khempeuh a gamtatnate tawh kituakin pia dingin thaman ka hong puak hi. Keimah in Alpha le Omega ka hi, Omega ka hi. A masa bel le a nunung bel ka hi hi. A tawpna le a kipatna le a tawpna ka hi hi, ci Mangmuhna 22 a neu 11 pan 13 ah gen maw? En lecin maw, hehpihna kongkhak a Topa Jesu hong otna ahi ve. Hih Mangmuhna tuate tangtung nai lo hi aw. Hong tangtung ding thu hi aw. Tua manin hehpihna kong kikhak cih pen Topa Jesu vantungah palai-a a om nawn loh ciangin hehpihna kong kikhak hi aw. Tua manin en le hecin, Mangmuhna 16 a neu 15 ah maw, bang gen a, en in, keimah in guta bangin pai bangin ka hong tung ding hi. Puansilh loin pai-in mi mai-ah zumna om loh nadingin ngakin ama puan a kem mi in thupha a ngah hi, ci ahi ve. Hiah puan a cih pen a taktaka gamtat khuahek hi aw. Gamtat khuahek, na gamtatna khel kei leh maw, puansilh lo a a om mi, ama puante a kemte in thupha ngah ding hi, ci ahi ve. In tua pen Mangmuhna 16 a neu 15, Mate 16 a neu 15 te ah en leuleu leng, bang na ci hiam cih leh, puan nei lo a omte bang ci-in Topa Jesu in na gen hiam? Gamtat khuahek, Pasian deihna banga gamta nuam lo teiteite cihna hi aw. Puan taktak gen nuam hi loin gamtat khuahek hi. Pasian kamsangpa in hehpihna kongkhak manlang takin hong kikhak ta ding hi. Kiging lo a na om khak ding kidawm in. Mopuan silh lo a na om khak ding lauhuai mahmah hi. Na up loh laitakin, na lamet loh laitakin mihing tapa hong pai ding hi. Guaktanga na om loh nadingin maizumna om loin a puan a kem thei mipa thupha ngah hi ci. Christ Object Lesson laimai 319. Hih lai-ah a mi na en lai a cin, puan silh lo, mo puan silh lo, Mate 16 a neu 15 a gen mah banga mo pawi-ah puan silh lo khat om in, tua pen khau tawh lom hen uh in a puakhia uh hi. Tua manin Topa Jesu in gamtat khuahek a patcilna i Lai Siangtho simna ah, a manlangin ka hong pai ding hi. A dik mi na dik un, a mawh mi na mawh un, amau gamtatna tawh kituakin thaman kong pia ding hi ci ahi ve. Tua manin ute naute, hih thuman thutak maw, tuni-in maw, ken kei utdan hong gen lo ding hi ngei. Lai, kamsangnu laite sim ngiatngiat ni aw. Na na ngai unla nuntakpih ni maw. Bang hang hiam cihleh, khuahun kikhel lo ta, Jesu hong kum ding hi ta, gupna na lunggulh takpi leh na na en o maw. Na na en le cin, kei gen ahi lo, i simkhawm ding hi. Tua pen nang le kei in ah ei deih banga i khentat ding hi ding hi. Hehpihna kongkhak pen patau tangko ma, guah nunung ma, Pasian ciaptehna ngah ma hi ding hi ci-a Seven Day te kianga gen ding pen a man lo thuhilhna hi ding hi. Bang hang hiam cihleh hih hehpihna kong kikhak ma thupiang ding ahih manin, hehpihna kongkhak pen ni sagih tangte khempeuh that mang un cih thu hong kitangko panin kipan ding hi. Na ngai o maw? Namtakin sim ni. I zawh kei leh zong part 1, part 2 in khen ni. Hih hehpihna kongkhak pen bangci dan e? Ni sagih tangte that mang un cih thu hong kitangko pan kipan ding hi. Hih pen mihing khempeuh i tuah ding ahi hi. Mi pawlkhatte in leitung midangte sangin Seven Day te adingin hehpihna kong kikhak masa zaw ding hi ci uh hi. Hih takah i theih dingah, Hehpihna kongkhak ma-in ni sagih tangte, Seven Day Adventist, ni guk sung na sem a, ni sagih ni, ni sagih nipi a tangte that mang un hong cih pan kipan ding hi, ci ai ve. Tua pen vantungah thukhenna hong kipat hi na, Pasian hehna thukhenna pen bangmah thei nai lo a it mite adingin thuman theihna hun hi lai hi, ci ai ve. In Testimony volume 9-na hi na, hehpihna tawh Topa amaute in en lai hi. A itna lungtang ngak lai hi. A khut zanin amaute hon dingin zam lai hi. Tua manin a thei khin mite in lut nuam loin a nia laitakun a thei ngei nai lo mite adingin Topa in a khut zan lai hi. Na nai leu cin, Pasian in thuman thutak i zak kim ding deih. Seven Day ten zak khin zuih sawm lo ahih leh amau adingin hehpihna kong kikhak thei. Ahi hangin pawlkhat ten za nai lo in ah, ni sagih tangte hong kithah a taktak teh, Lai Siangtho sim kul nawn lo, thunget kul nawn loin a et un tel velval uh ahih manin thuman le thukhial, Sabbath le Sunday, ni masa nipi le ni sagih nipi pen vantungah mi khempeuh muh dingin hong kilamsang ding hi, ci zen hi. Tua manin mi tampi takin ni sagih tangte in hong sih uh ciangin thuman mu pan ding uh hi. Tua manin hih laitakah Topa in a khut zan lai hi. Bang hang hiam thei cih leh thei lo uh ahih manin, za nai lo uh ahih manin amaute adingin thei lopi-in thu khen lo hi. Topa in amaute en lai hi. A itna lungtangin ngak lai hi. A khut zanin amaute hon dingin zam lai hi. Thuman a thei khin mite in lut nuam loin a nia laitakun a thei ngei lo mite adingin Topa in a khut zan lai hi, ci ahi ve. Tua manin hih ah mang Testimony volume 9 laimai 97 ah Topa Jesu hih hong mangmuhna sungah zong gen in Pasian hong itna hehpihna hun in hun sawtpi tak hong ngak hi. Patau tangkona mi khempeuh in a zak loh khak ding ci-in Pasian in a thukhenna sawtpi tak lencip lai hi. Aw mihingte in Pasian deihsak bangin dawng kik nuam uh hi zen le maw? A lamdang mahmah nasepna kizo ta mah ding hi ven. Testimony volume 9-na laimai 97-na a gen hi na. Hih laitakah a taktaka Topa Jesu in i lungsim hong kiu ahi ve. A limah bel na kongkhak uh kong kiu hi. Hong honte a sungah ka lut ding hi ci hi na. Ei Khristian Pasian um mite in i kongkhak Jesu hong lut nuam in hong kiukiu in i hon nuam na. Tun zong na zak thu in bangci dingah na lungsim hong phawng na, poi lo na sa lel na, sawtpi tak zaza lai dingin na ki-um lel na, na kongkhak hong kiukiu pen na hon nuam na, ahih kei leh nang ut danin na ta nuam lai na. Tua pen hih lai-ah i theih ding hoih mahmah hi. Ei, en in. Kongkhak kiangah dingin kongkhak ka kiu hi. Mangmuhna lian 3 sungah hi ve leh, mi khatpeuh in ka aw za-in kong a hawh leh ama kiangah ka hawh ding a, amah tawh ka omkhawm ding hi. Topa Jesu in kongkhak a kiuh pen maw, na lungtang sungah hong lut nuam hi aw. Hih lai-ah nang ut danin na ta nuam lai hiam? Na gamtat, na khuahek, Pasian deihna bang ut loin na om hiam? Gentehna in Sabbath ni-in bawlung khawng na sui nuam lelna, kikhop man baih dingin bang hiam khat na sem kawm nuam lel na hia bang in i lungsimah Jesu lutsak nuam leng tua teng khempeuh i paihkhiat ding kul hi aw. Ahi hang tua dana na ut kei veve leh maw, Hosea a lian 4 a neu 17 a a gen mah bangin ah, Ephraim in milim bia nuam den ahih manin amah guak tua ci om lel hen. Hih lai-ah nang zong Seven Day te in ah thuman a zak hang kikhel lo lel ding uh ahih leh, a ngei a ngei ding ahih leh tua ci om lel hen. Hehpihna kongkhak kikhak nai lo ahih manin nang le kei in gupna ngah thei lai, kisik thei lai, vantung biakbuk ah Jesu om ahih manin nang le kei a ding mawh hong sutsak ahih manin a hun nei lai hi hang. Ahi hangin na ut banga na om sawm leh, Ephraim in milim bia nuam den ahih teh tua ci omsakin a cih bang lianin nang hong ci hi aw. Na ut banga na kikhel kei leh maw, hong tua ci koih lel ding hi. 1844 hun lai-in ah hehpihna kongkhak ahi lo kongkhak khat pen 1844 lai-in zong om khin hi. Mi khempeuhte in Jesu nih veina hong kum ding thei ciat uh ahi hang, pawlkhat in nial lel hi. Tua nialte in khuamial sungah om uh hi. A um khempeuh in ahih leh vantung pana hong kipia Kha Siangtho ngah uh a, ahi hangin a nung ciangin Pasian Kha Siangtho nial kikin a upna uh a taisan kik uh hi. Selected Message volume 1na laimai 63na a gen hi in ah, 1844 lai-in zong Jesu a dawn lai un, a innvengte khawng in hong ciah kik uh teh zahpih uh hi. A taktakin tua a dawnte in dawn khial lo hi ci zen ai ve. In a Jesu lian a dawn lo hangin thupha ngah in ah inn lam hong ciah uh hi. In a um khempeuh in ahih leh vantung pan hong kipia Kha Siangtho ngah hi a ci ve. In ahi hangin a nung ciangin amaute in Pasian Kha Siangtho nial kikin a upna uh taisan kik uh hi. Hih lai-ah gupna ngahsa, piangthaksa, Kha Siangtho ngahsa zong kipial kik thei hi aw. Tua manin ka gen zel, gupna singlamteh a gupna pen kitan thei lo, kitan ngei lo, i nget zong hi lo, i kut zong hi lo, i theih zong hi lo. Tua singlamteh a gupna mah tawh hell a kitung thei hi. Ahi hangin vantung a biakbuk a tu laitaka Topa Jesu sep gupna pen tu laitakin a sep laitak hi a, i kisik kul, i mawhna pulak kul hi. In singlamteh tunga gupna pen hangin gupna kitan lo a, ahi hangin vantung kitan thei hi. Tua pen 1844 lai pekin na gen khin a, tua tak, tua hunin zong mi tampi tak a dawnte in dawn khial lo zo uh hi. Ahi hangin mi tampi takin tu hun ciangin bang tawh kibang hiam cih leh, Noah hun lai-in zong kong kikhak hi. Selected Message volume 1-na maw. Pasian Kha Siangtho in mihingte kiang panin kilakhia ta hi. Tua manin mihingte khempeuh tuicin tawh maimang uh hi. Noah i hun lai mah bang ding cih Topa Jesu in leitung bei ciang maw, Noah i hun lai-in zong hehpihna kongkhak pen thei lo uh hi ei. Vasate, ganhingte tembaw sungah lut in, ahi hang mihingte in awlmawh lo hi aw. A khasiat huai dan. Tun zong nang zong hih thuman thutak kamsangnu lai hong en kha, hong ngaihsak khaten na na en leucin hong kikhelsakna, na nuntakna na khel tuanna, na khel tuan kei leh Noah i huna tuicin laka, tui laka site bang linlian ding hi hang aw. Tua manin i thuman thutak zakin hong khel ding hi aw. Tua mana mopuan nei lote maw, i pualamah lom hen unla, kahna le hagawina om ding hi a cih Mate sungah a gen Topa Jesu in tua pen hi. Tua manin hih patau tangkona pen maw, na zak leh maw, na lungsim hong khoih leh maw, Topa Jesu Kha Siangtho in hong lawng hi dingin na nuntak khel in aw. I nek i dawn khel ni aw. I kampau i mukpau khel ni aw. I kam khawng mi gensiatna in zang kei ni aw. In Pasian thugenna in zang ni aw. In tuni khatvei Ngente ah ei pawlte Seven Day upapa le a pawlpi mite khatsa beng uh inah, a pawlpi upapa in, a pawlpi mipa in a pawlpi upapa kap khai ve, a gil khai inah, a tangnen in a ban veilam zong kap liam lai ahi ve. In tua pen ngaihsun o. Seven Day te hi inah, sabeng hi in, kikap lum dektak. Zato ah bawl, Tonsim ah bawl, bawl theih bawl siang zo lo, Aizawl ah pai, sum pen Kawlgam sum in teng za val khawng bei mahmah ta ci ahi ve, Ngente pan. Tua ka zak ciangin a taktak a maw, Seven Day te hi inah, Pasian in sa ne dinga a phal tan om in, i makaite bang, siate bang, sa i nek lai pen Pasian phal ahi teta zongin Pasian in a lungkim diam, i ngaihsut huai mahmah maw. Topa Jesu in Peter te, nungzuite, nga bengte kong hisak kei dinga, mi a bengte kong hisak dia cih danin, Seven Day te zong sabeng khawng hi nawn kei lenga, nga beng khawng hi nawn kei lenga, mi beng hi leng uthuai maw. Hih patau tangkona ah mi beng i hih ding hoih. Tua hi kei a Noah i hun lai banga patau lo lela, i ut ngei a, i gamtat ngei a, gamta lel khel i sawm kei leh, ganhing khempeuh, vasa khempeuh tembaw sungah lutin mihingte sapzaw a om kei lo. Tun tuate i hawmthawh khak hang maw, nang le kei in zong bangmah i kikhel tuan kei leh maw, i lungsim hong sukkhak tuan kei leh Noah i hunate bang hi ding hi hang aw. Tua pen i theih ding lauhuai mahmah hi. Tua manin leitung mite bek hi lo, ei Seven Day Adventist te pawlpi mahmah in zong i theih ding thupi mahmah khat bang hiam cih leh, i Topa thakhat thu in hong pai dinga, i lamet dan hong hi het lo ding hi. Tu laitaka Sunday law hong tun dan ding bang, hong koici tun dingin na um hiam? Kei bang i lamet dan nong pai tuak het lo. Sabbath tang ding maw, Sunday tang ding, si nuam maw, hing nuam, hong ci le bel tampi tak si ngam tuam in cin. Tua dan hi lo in, sipua zia, gilkial langtakna hong pan ding uh in, kitel lo dingin, baih het lo dingin um mah ing. Tua banah, Bible Commentary Volume 7na a gen, hehpihna hun hong bei ciangin maw, thakhat thu in hong hi vat ding hi. I lamet loh laitak hi ding a, ahi hangin Pasian hong huhna tawh vantung tangthute limtak siangtakin i thei a, Pasian in hong sang ding hi cih zong i thei hi. I hamphatna pen kamsangnu in en kamsanga na nei in, a lai-ate hanga mailama piang ding a tampi tak i theih om ahih manin mi hampha hi hang. Midangte i sanggam Seven Day ahi lo, Sunday tang tampi takte in kamsangnu pen hong sanpih lo pha mahmah uh hi. Tua pen Mangmuhna a lian 19 a neu 10 ah, "For the testimony of Jesus Christ is spirit of prophecy," a cih pen, Jesu teci panna a cih hi a, thukham le Jesu teci panna, thukham le Jesu teci panna vasa kha banga a tonkhawm ding hi a, mi tampi takin thukham bek hi in Jesu teci panna nei lo ahih manin langba in a theih loh nak tam ahi ve diak a. Ei zong i theih khat beek om lo ahih hang, Pasian in theih dinga a phalte kamsangnu tungtawna hong gen mana thei in mi hampha hi hang. Tua khit teh Testimony Volume 5na laimai 100na, tang le tahumte tu laitakin khangkhawm ta dih uh a, tanglak mateng a ding ahi hi. Khuavak tate in khuamial tate mah tawh kihel zau in omkhawm lai a, ahi hangin khuavak tate hi cih mi khempeuh in a theih nadingin nuntakna le gamtat khuahekte khempeuh khuamial tate tawh kilamdang mahmah ding hi cih ahi ve. Na ngaihsun ngeina, Seven Day sung hi ta leh, Seven Day sung nangawnah, kimuhdahna, kikhenna a tuamtuam om in, kithutuak lohna, kiselna om in, mi pawl nih a suak ding, a suak zong om in, a suak dik ding vive hi in mun khempeuh ah. Tua pen a khat lamta la Pasian a hi ve aw, a khat lamta zong Pasian a hi ve aw, ci-in kibuai hi. A taktakin limtak ngaihsunin kha mit tawh en hi leng, Kha Siangtho pen kikhen ngei lo hi aw. Kha Siangtho nasep maw, pum khat in om uh hi aw. Nungzuite bang a neihsa khempeuh gawmin pum khat a innkuan banga nekhawmin, dawnkhawmin a neih khempeuh gawmkhawm uh hi aw. Kha Siangtho nasep tua dan hi a, ahi hangin tu laitakin tang le tahum kihel khawm laitak hi a, koi tang hi a, koi tahum hiam cih zong a kithei lo. I etteh kibang khawm. Pasian na, amah zong a deihsak mahmah hi ve aw, pawlpi a ding a khat la a deihsak hi ve aw, amau tegel la kituak lo. Tua pen tang le tahum bang hi a, a taktakin a nih in man ngei lo hi. Pasian deih khat om a, Pasian a ahi gunkuang nih sik khatin sik lecin kihawl thei ngiat lo hi ngai ve. Tua hi cianga upna kibang lo, Kha Siangtho kibang lo pen omkhawm thei lo in, Kha Siangtho khat hi lo in, i etteh tahum zong tang banga mumawk i hih mana, Korah le Nathan te hun lai, Mosi a langdo lai un zong, Korah-te khawng pen Pasian na zat mahmah hi ci-a um uh hi aw. Amau zong Mosi le Aaron bek zang tuan kei ci hi aw. Ahi hangin Pasian in thu hong khen ciang maw, Korah-te leikawhawm sungah kia uh in lei in valh hi aw. Ahi hang tua nangawn Mosi mawhsak lai-in uang lua ci lai uh ahi na. En le hang, Absalom in David a pa kumpi a ut mana a sim ding laitakte in Israel khangno tampi tak Absalom in ngah zaw in, Israel mi khempeuh ama lama pang ta mah in, David lamah mi tawmcik bek pai in ah, Joab le a galhang kamsangte khat khawng le galhang teng om bek hi. In ei mihingte muhna Absalom in a zo mahmah ding banga Jerusalem hong luh ciang a pa David in khentat lianin kido leng pen sisan tam luang lua ding ahih teh ci-in amah a kheguak tawh tai-in Jerusalem pan Kidron lui ah tuaksukin, tua tak pan Olive mual ah kahto in, Olive mual kanin Jordan gun kanin zan thapai-in a pai hi aw. Ahi hangin Pasian in thu hong khen teh, Absalom a zong pen Pasian Kha Siangtho in ompih mahmah hi ci-a mi tampi takin a up laitakin thu hong khen teh bang hong ci khen a, Absalom pen a samah singbul ah singah awkin hong kikhai-in a sakol a la taisuakin Joab le a galkap pa in a lungtang thal tawh kapin si-in, tua khit takteh Israel mite khempeuh David lamah hong om uh hi. Hih lai-ah tu laitak pen tang le tahum laitak hi a ci ve. In Seven Day te zong kituak lo a, a kikhenkham ding a bang a, pawl nih pawl thum a suak ding dan a a om pen mite mitmuhna Pasian um mahmah mah hi ve aw, Pasian a mah hi ve aw, kuamah dawi a cih bang kimu tuan lo ahih manin tang le tahum bangin khangkhawm hi. Tua pen tu laitak hi. Ahi hangin ah a sawt lo in ah, Mate lian 25 a gen bangin vantung gamah nungak, vantung gam pen nungak 10-te bangin na na genteh a, a pil nga le a hai nga om uh hi. A hai nga teng pen in namgim tui nei loin, a pil nga teng in namgim tui nei khinkhian uh a, mopipa hong pai ciangin thakhat thu-a mei a vak uh ciangin namgim tui neite a mei tang pah hi. Ahi hangin namgim tui nei lo a mei vak bek a neite a a mei tang lo a namgim tui ngenin zong ta dih uh hi. Ute naute, Kha Siangtho kisam i hi aw. Kha Siangtho ngen ni aw. Kha Siangtho i neih kei leh maw, Sunday law hong tun ciang, hun haksa hong tun ciang, kikhel ning i cih pat leh zekai ding hi. Tua manin hih nungak a pil ngate mah banga nisial in ah i thunget khan in ah Kha Siangtho hong ompih in, Jesu lungtang hong pia in, ci-a Kha Siangtho ngen tek ni aw. A kuamah peuh in gupna ngah a nuam, vantung a ut khempeuh in i thunget khan ni, Kha Siangtho ngen ni. Tu laitak pen tang le tahum a khansak laitak ahih manin, mihing nih bang kithutuak loin a om hang, mihingte midangte muhna maw, in Pasian a lunggulh lua tuaktuak danin kimu thei hi aw. Dawi a cih kitel tuan lo hi aw. Ahi hangin Eva bang zong, gul in a khem lai-in, Gul mel hoih mahmah ahih manin lau lo mawkin, pil mahmah a, mel hoih mahmah in huih laka lenga singgah ne ahih manin, Eva adingin a kihtak nang om het lo mah hi. Ahi hangin Pasian in thu hong khen ciang maw, a gilpi a lam pai in leivui ne hi aw. Tu laitaka tang le tahum banga i khankhawm hang, Topa thukhen ni ciangin tahumte lom hen unla, meikuang sungah khul un cih hi ding hi. Tua manin hih nungak a pil ngate bangmah in ah Kha Siangtho ngen ni. Kha Siangtho huhpa, Christ Object Lesson laimai 412 ah, nungak 10te a vekpi in ihmu ciat hi a ci hi. Ahi hangin a pil ngate in kigingsa in om tawntung uh a, a hai ngate in bangmah kiging lo uh hi. Mopipa hong pai ciangin kigingsa a om ding kitangsam hi. Leitung lungsim neite adingin zekai lo ding hi a ci ve. I lungsim sungah Kha Siangtho i na neih kei leh maw, tua hunte Kha Siangtho ngen tawmtawm cih bel namgimtui zuakpan a me a inn na khak ta a ci ve. Tua manin Ministry of Healing laimai 454 ah bang ci gen hiam cih leh, mi khat a sih ciangin ama adingin hehpihna kongkhak mah hi lel hi. Nisialin mi pawlkhat adingin hehpihna kong kikhak a, nai simin mi pawlkhat adingin hehpihna om lo ahih ciangin, hehpihna om lohna ciangah tung kha zel hi. Patriarchs and Prophet laimai 140 ah maw. Tua ciang, Ministry of Healing laimai 454 ah zong, bang hun in ei adingin hehpihna kong kikhak hiam cih kuamah in i thei kei hi. Hun sau i neih pen zong i lungtang sung, hun sau i neih pen zong tom mahmah hi. Sihna thaltang bangin bang hun ciangin i lungtang hong sunkham ding hiam cih i thei kei hi. Bang hun ciangin hih leitung le a piahhuainate, a ithuai, a iplahuainate taisanin, hong kisam ding hiam cih zong i thei kei hi. Leitung le a iplahuainate taisan dingin hong kisam ding hiam cih zong i thei kei hi. Leitung ah i iplah lai leh maw, nang le kei a dingin, lamet om lo kha thei lauhuai ding hi. Bang hang hiam cih leh Testimony volume 6na laimai 401 ah, tuuhonte sung panin ah bang ci, tuuhon sung pan a pialkhia mi tampi takte in tuucing mangpa nungzui dingin hong kilehkik ta ding uh hi. Hih pen dimtakin na en lecin, pawl dang i cih, Sunday tangte i cih, i neu muhte, amau thuman a theih ding zah thei nai lo ahih mana, thuman hong theih uh ciangin, hong kilehkik ta ding hi ci ahi ve. Tua hun ciangin kamsangnu in a genna bangah, tu laitaka Seventh Day Adventist ahite tampi tak tolh ding uh a, ahi hang tua midangte in tua biakinn hong luah ding uh hi. In tu laitaka Seventh Day Adventist a kicite pen a taktaka, tu laitaka ei Zomi lak nangawnah, Sunday tangte a thunget zau zong i phak lohpi, a piakkhiatna uh zong i phak lohpi, a upna uh kipha lo, amau thuman thei kha lo bek, Sunday ni a zat mana nang le kei in neu muh kha mikmekin, Sabbath tan pheuphau tawh gupna a ngah ding khawng kisa in, i Sabbath tanna hanga gupna a kingah ding hi loin, i nuntakna i khel a Jesu i neih ciang, Jesu nuntak bang i nuntak cianga gupna a kingah ding hi in, tua manin hih takah tuuhon sung pana a pialkhia mi tampi takte in tuucing mangpa nung hong zui kik dingin hong kileh kik ta ding uh hi, ci ai ve. Tua banah hehpihna kong cik ciangin kikhak ding cih i thei dia? Dawngsak leng bangci in Topa Jesu in Mate lian 24 ah, ngak un, tua ahih ciangin note in bang hun ciangin Topa hong pai ding cih na thei kei uh hi. Na ngaihsut loh laitakun mihing Tapa hong pai ding hi. I ngaihsut loh laitak, i lamet loh laitak, tua pen thupi hi. Nang na lametna bang hun teng kum dingin na um hiam? David Guangco laimai 491 ah, hih leitungah miphate le migilote in a nih mah un a nungta khawm lai uh hi. Vantung biakbuk sung panin khensatna hong kigenkhiat kuamah in thei lo uh hi. Honpa gen mah bangin mihing Tapa hong pai ciangin a piang ding hi. Mate 24:39 gen in, daitak, simtham tak le theih loh kalin zankim laitakin guta hong pai bangin mi khempeuhte thukhenna hong tung ding a, migilote kiang panin hehna tawh ngak kinkenna kilakkhia ta ding hi. Migilote kiang pana hehpihna tawh kithuakte ta a kingak. Mangmuhna 17 ah vantungmi lite in huih lite len vantungmi lite in tua pen a huih na khah kei o, i Pasian silate a taltang tungah ciaptehna ka koih mateng a cih pen, tua pen vantungmite lite in huih khah ta ding uh hi, cihna hi. Tua manin, khat sim lai leng, tu hun laitakin mi khempeuhte in ama pawl ciat uh panin lungnuam mahmah uh hi, a ci ve. Ahi hangin lungnuam peuhmah kei uh hen. Dawimangpa in hong lut nang mun khat mu khin hi. Hih a lian a kiginna pen mite khempeuh kiangah gen ding hi. Leitung mite kiang bek hi loin i biakinn sung mahmah ah Topa pen i lamet loh laitak thakhat thu in hong pai ding hi. Hih a lauhuai genkholhna thute mi khempeuh kianga gen ding hi. Mi kuamah in hih thute a mawk lungnop het kei uh hen. Hih thute ah, hih genkholhna thute thei loin kuamah om kei uh hen. Kong biang dongin hong nai ta hi. Topa Jesu hong pai ding pen nai mahmah ta. I up hang, i up loh hang, hong nai mahmah ahih manin i nuntakna khelhuai mahmah ta. Khel ni maw? I nuntakna i khel a, ahih leh ama puan a kemte in thupha ngah hi, ci-a Mangmuhna in a gen mah bangin, gamtat khuahek khel, i kampau i mukpau khel, i upna nisial in ah Pasian kiangah ki-apin thu ngen tawntung ni, Kha Siangtho ngen ni. Hih lungdam ei guai, na na hawmkhiatsak un la, na na theihthangsak un la, hong hawmkhiatsak, hong theihthangsakte khempeuh zong Topa in thupha hong pia hen la, hih a part 2 zo lo i hih teh, part 2 zom kik ni maw? A za ngai khempeuh Topa in thupha hong pia hen.